pare. Kaya niya man. Sauri! Gabino! Outside! Ang palo ni Gabino. Ilaw sa serving line. Okay ka, jumping throw. Nakuha ni Lopez. Tumalaw. Hey! Net touch. Sa serving line. Nakuha ni Gabino ang bola to Sauri. Okay, outside. Ang palo ni Follow again. Nakuha ni Anjo to Sauri. Finish. Nakuha ni Gabino to Sauri. Pwede ka! Serve na ni Amudin to Rosa. Sauri to Gabino. Kinula. Galing ni Gavin! Serving line. Nice! Artoge again. Ni Amudin to Kalaw. To Marcia with the speed. Nawala! Ball. Outside. Outside po, outside. Nakuha ni Aguila. Artoge to Gabino. Pinitek. Ni Marcia to Kalaw. Pinitek. Oh! Rioja. Service. Nakuha ni Aguila to Artoge to Sauri. First strike by Sauri. Nakuha ni Gabino to Artoge. Inulong ni Sauri. Nakuha ni Marcia to Kalaw to Rosa. Rosa. Inulong ni hindi na iliban ang bola. Kalaw to Rosa. Hinulong. Nakuha ni Gabino to Aguila. To Arceo. Napasablo sa Artoge. To Arceo. Pinabawi. Nakuha ni Kalaw. To Rioja. To Rosa. Net over ang palo ni Rosa. Ayman! Anggal. Pinalo. Nakuha ni Gabino. To Sauri. Pinato kay Artoge. Pinalo. Inside. First fight. Magkaitan kami. To Kalaw. To Rosa. Serving line. Nakuha ni Gabino. To Sauri. To Aguila. Monster block by Moore. Nakuha ni Gabino to Sauri. To Arceo. Nakuha ni Rio Amolo to Kalaw. To Rosa. Nakuha ni Moya. Artoge. First fly by Artoge. Kalaw. Tinet kay Morcia. Inulong. Hindi na iliban. In favor of Thunderball. Kalaw. Inulong. Ngunit tablangan ni Gabino. Nakuha ni Rosa. To Kalaw. To Morcia. Pinalo. Outside! Seo again on the serving line. Nakuha ni Lopez. Services ni Arceo. Seo on the serving line. Nailiban ni Kalaw. Nakuha ni Arceo ball to Sauri. To Aguila. Pinalo. Napakalupit ng libero na yun. Anong pangalan nun? Seo on the serving line. Nakuha ni Rosa to Kalaw. To Morcia. May pa. Pinalo ni Artoge. Nakuha ni Lopez. Bakrotang. Naputo ni Kamitan. Regalo by Morcia. Liban! Iba ni Arceo. Nakuha ni Rosa ang bola to Kalaw. To Morcia. Pinalo. Nakuha ni Arceo. Nice beat. To Gabino. Dinap sa dulo. Nakuha ni Lacaro. Yan na. Nailiban ni Rioja. Nakuha ni Aguila to Sauri. To Gabino. First by Gabino.
Arceo. Sauri, to Artoge, hinulaw na mo ni Rosa ang bola to Kalaw. To Rioja, Pinalo, first fight by Rick. Yan o, tayo naman, tayo naman! Big attack. First fight by Gabino. Yan o! Inside! Inside, Trubising. Trubising again, ni Artoge. Morsha on the serving line. Artoge, at kay Sauri. Ubus! First fight by Sauri. Trubising, ni Gabino. Outside. Dalawa na! Kalaw, sinagli Rosa. First fight by Rosa. Ay, Service service! error. Ako ni Rio ang bola. To Kalaw, to Rosa. Net over ang power ni Oriental, to Kalaw, to Rosa. Ako ni Arceo, hinulog ni Ariano. To Kalaw, to Rosa again. Giovanni Gabino with the high ball na ako ni Sige. Outside. Ako ni Gabino. Giovanni Gabino ng Oriental, to Kalaw, to Rosa. Hinulog ang bola to ako nito Gabino, Pinalo. Saya ulangi na. Hinulog ang bola to Kalaw, to Rosa. Ako ni Gabino to Sauri, to Artoge. Ganyan, sa pitching ang iyong pitching! Oo, para di makatalon! Nahihirapan! Tama pala! Ay, same. Ay! Dad! Akin, akin! Dapat nabalik. Dapat baka pa yung ilalim. Oo. Nice check, nice check! Nakapasok! Nasa loob siya! Nandito siya!
nakuha ni Gabino. Nakuha ni Sauri. Ito Artoge, ito Gabino. Hinulong sa dulo, nakuha ni Amating Sinet. Hindi na iliban. Andal, nakuha ni Morsha. Senti Rosa. First by Rosa. Artoge, Gabino. Artoge, Amida. Another block, serving line. Nakuha ni Gabino ang bola to Artoge. To Sauri. Sarap. Ng Thunderbolt. Nakuha ni Rosa to Kalaw, to Rio. Ayun o, step back. Nakuha ni Gabino to Artoge. Kay Kamitan. Malubo. Nakuha ni Rondero to Kalaw, to Morsha. Morsha, silingin! Nakuha ni Gabino to Artoge. To Arceo. Binasag ang laking yan! Nakuha ni Aguila. To Artoge. To Sauri. Hindi na sinut. Nakuha ni Rosa. To Kalaw. To Andal. Outside. Nakuha ni Rio ha. To Kalaw. To Rio ha. Pinili. Servicero. Ni Ronder. Nakuha ni Morsha. To Kalaw. To Rio ha. Force fight. Nakuha ni Kamitan. To Sauri. Sinat kay Artoge. Outside. Outside. Again. Nakuha ni Gabino. To Sauri. To Arceo. Pinalo. Nakuha ni Rio ang bola. Nakuha ni Sauri. To Artoge. Batang-bata. Arceo on the serving line. Nakuha ni Amadig. To Rosa. Sinat kanino kay Andal. Hinulog sa dulo. Andal on the serving line. Nakuha ni Arceo to Artoge. To Gabino. Nakuha ni Morsha ang bola to Kalaw. To Morsha. Pinalo. First back. Andal. Nakuha ni Arceo to Sauri. To Artoge. First by Artoge. Aguila on the serving line. Nakuha ni Morsha. To Kalaw. To Rosa. Nakuha ni Gabino. To Arceo. Buhay pa. Nakuha ni Gabino. Nakuha ni Amating ang bola to Kalaw. Pinatako. Hindi nagkulat. Nakuha ni Artoge. To Sauri. Sauri to Gabino. Post by Gabino. Nakuha. Buhay pa. Kamitan. To Sauri. Nakuha ni Gabino. Tulog. Nakuha ni Andal ang bola to Kalaw. To Morsha. Nakuha ni Aguila ang bola to Sauri. Kanino? Kay Artoge. Pinalo! Batang-bata. Nakuha ni Morsha to Kalaw. To Rosa. Naputo ni Arceo. Kalaw again. Sinat ni Morsha. Sinat ni Arceo kay Gabino. Pinalo! Sakot ni Amadig. Sabay sinigawan. Outside. Force by Gabino. Kalaw, sinet kay Morsha. Net over ang follow ni Morsha. Artoge again. Good receive ni Artoge. Artoge again. Nakuha ni Amating. Good receive. Nagka-jaws. Artoge, sinet kay Kamita. Naputo ni Amating. Hindi na iba ni Rosa. Nakuha ni Amating to Kalaw. To Morsha. Morsha. First back. Artoge. To Sauri. Nakuha ni Rosa. Kalaw. To Rio ha. Outside. 13. Andal. Rio ha. Inulog lang. Rosa. One on set kay Rio ha. Power spike. Basta yun yun!
Pilot taga. Huwag niyong galing! Okay! Wala! Medyo! Isa! Nice one, nice one. Gawin na! Go back, go back! Anong oras pa kayo? Kamitan, the serving line. Nakuha ni Rosa. Sinet ni Kalaw. To Andal. Sauri. Seo. And Seo. 4 in favor of Thunderbolts. Nakuha ni Rosa. To Kalaw. To Rioja. Rio. Lopez. To Artoge. Nakuha ni Lopez again. Rioja. Inside. Ay Sauri. Rioja. Kamitan. Artoge. Nice attack by Artoge. Position. Torrio in. Artoge out. Championship point. Torrio, the serving line.